Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, gơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi arăng đung bruă lĕ mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih ta ƀar hơdip lŏn ala anai, ayŏng adơi met wa ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo hmâo mơnit mông kiăng dah đĭ hăng tơlơi ruă ruê hlâo kơ ayŏng adơi plei pla ta đuaĭ hyu. Ƀing dŏ anih čar Mi dih, tar ƀar anih ta ƀar kwar krăp ti wang. Arăng iâu pơƀut nao anih kơ pơdah bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih, laih dơ̆ng tŭ ư hăng tơlơi đaŏ, laih mơkra brơi lŏn čar ƀơi, ka ƀu hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi pơdah đĭ hmâo phrâo hrơi anai mơ̆n, mơguah anai jing pơ anih čar Mi dih lĕ ñu tlam. Ta tlam anai lĕ ñu kơ čơm jơm mơguah. Yua anŭn hrơi anai lĕ tŏ mơ̆ng hrơi anai, mă mơ̆ng lơ 28, blan 6 thun 2022 anai. Arăng iâu pơƀut pơ anih pô sang prong, ñu iâu anih Washington DC. Kiăng thâo ƀu djơ̆ sa boh lŏn čar Việt Nam tum klum, hơdip lŏn ala, nao tum dih. Anŭn phung găp kâo, lĕ phung čĕ giăm nao rai, nao mă bruă, nao hmư̆ mpit, laih dơ̆ng nao đĭ nao anih, nao mă bruă, nao tum ƀing kơnưl pô phat kơđi, mă bruă tơlơi hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn hrơi anai kâo hmâo mơnit mông, met wa, biă mă mông guah anai kâo kiăng đĭ, samơ̆ mông guah anai lĕ ƀing ñu ka ƀu truh anih ôh, glăk đĭ dêh mơ̆ng tơlơi hrơi lian đôč. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing pơ ta anai lĕ jing hrơi dua. Pơ anih čar Mi lĕ ñu jing kơčơm, jing guah hrơi dua, ta lĕ tlam hrơi dua. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê đĭ hăng tơlơi ñu bưp Yuan pia anŭn hội nghị thượng đỉnh quốc tế lần thứ tư, lần thứ nhất về tự do tôn giáo đang diễn ra tại thủ đô Washington DC. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê kơ abih bang kơnung djuai mơnuih brơi ta ƀuh klă. Hơget arăng tŭ yua kơ hăng tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi anai gơmơi lui yơh ayŏng adơi ta. Dŏ đa hmư̆ ala lĕ tơpul anai, đa tơpul dih, tơpul dih. Arăng mă bruă lĕ arăng ƀu thâo ruah tơpul ôh met wa. Brơi ta ƀuh klă anŭn. Đa lĕ ƀuh đa tơpul anai nao, tơpul kơ Yuan, tơpul tơkan nao. Pơ ta ƀu nao lĕ či nao kơ ta. Čô lĕ čô kơ Yuan ta đa mơnuih ƀôn sang ta đa thâo hiăp đôč. Ñu ƀu thâo ngă ôh đa. Yua hơget lĕ kâo lĕ ƀu thâo ngă lĕ ñu ƀu kơt nao ôh, ñu kơnŏk pơ pơneč tơdruă, hil tơdruă đôč yơh. Anŭn tơlơi Jrai ta lĕ mơ̆, ayŏng pơnah hlô adơi tah mrŏm. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang ta pơdăng pơgưt, pơdăng pơtui abih bang bruă ta lăng kơ pô arăng tơ mă bruă kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Kiăng djru mơnuih hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi anai gơmơi hmâo mơnit mông kiăng đung đĭ rĭm hrơi, rĭm yơh ră lĕ kơ brơi ană ƀôn sang ta. Anŭn hlâo kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan hla pŏk anai, met wa ayŏng adơi, kâo hmâo mă mơ̆ng anih čar ngao. Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi khua mơduôn, laih ană mơ̆n. Tar ƀar anih, ala anai ƀing ih krăp lăng asăp gơmơi blung blŭ. Ruă ruê, Dega News anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta krăp lăng, laih ñen ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn anai gơmơi kiăng răk hăng ƀiă jơlan. Ñu lĕ anŭn hội nghị thượng đỉnh quốc tế lần thứ nhất về tự do tôn giáo. Phỏng vấn Ngoại trưởng Mỹ, Hoa Kỳ, Lake Pompeo về hội nghị thượng đỉnh quốc tế lần thứ nhất về tự do tôn giáo. Hội nghị thượng đỉnh quốc tế tự do tôn giáo đang diễn ra tại thủ đô Washington DC trong các ngày từ ngày 28 đến ngày 30. Ƀuh anai tlâo hrơi. Jing tŏ mơ̆ng hrơi anai jing pơ ta ngày 28 jing ñu lĕ gih mlam kơnh ñu lĕ ngày 28 anai ñu. Yua anŭn ñu črông sai kơ bruă anai lĕ anŭn kâo kiăng răk brơi hla pŏk anai, brơi ta ƀuh. Pơñen kơ abih bang bruă. Arăng hmâo lui kơdŭn ôh mă bruă tơlơi geh găl, tơlơi đaŏ. Yua dah hă anai lĕ lu mơnuih lợi dụng kơ tơlơi đaŏ. Ƀu brơi tơlơi đaŏ ôh. Tui ñĕt hơñĕt ta ƀuh hă anai lŏn čar Việt Nam. Anŭn kâo răk ta ih ƀuh klă thâo pơñen lŏn čar Việt Nam hiư̆m ñu. Ƀing hlơi pô anai dự hội nghị ñu. Laih dơ̆ng ƀing hlơi pô pơtrŭn bruă ta. Anŭn ană Jrai ta nao hmâo laih ană Jrai đại diện brơi. Wơ̆t mơ̆ng Thái nao hmâo mơ̆n, laih wơ̆t pơ anih čar Mi dih hmâo mơ̆n. Đại diện pơ kơ ană ƀôn sang ta. Kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn ñu lĕ anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ Hội nghị thượng đỉnh quốc tế lần thứ nhất về tự do tôn giáo đang diễn ra tại thủ đô Washington DC trong ngày 28 tháng 6 2022 và quy định tụ họp 80 phái đoàn hơn 40 ngoại trưởng tham dự. Hoa Kỳ là một quốc gia dân chủ đã luôn luôn tôn trọng và bênh vực quyền tự do tôn giáo, là một trong các quyền căn bản của con người và coi việc một chính quyền tôn trọng quyền này như tiền đề cho mọi bảo đảm khác. Các quyền con người là các quyền mọi người đều có ngay từ khi còn trong lòng mẹ, vì chúng phát xuất từ phẩm giá là người, chứ không phải do ai ban cho. Vì vậy, mọi chính quyền đều phải tôn trọng và có nhiệm vụ thăm tiến, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho cộng đồng hưởng các quyền đó. Anŭn ih ƀuh kơ tơlơi anai abih bang bruă. Tơlơi tui hăng tơlơi keh kal ƀu djơ̆ arăng mă pơrơngao, arăng mă, arăng brơi mơnuih ta hơdip yua dah ta tơbiă mơ̆ng tian mĭ tơlơi. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Anŭn arăng ñu nao kơ yua pơƀut abih bang kơnung djuai mơnuih anai lĕ kiăng thưr ƀơi anih ñu yua Nha Trang anŭn. Ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, kiăng čar khŏm tui gưt tơlơi phiăn. Yua ta ƀu hmâo pô hlơi ôh tui găn tơlơi đaŏ, kăn hmâo pô hlơi tơmơ̆ kiăng tơk hĭ quyền hmâo tơlơi hơdip anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ră anai kơmơi kiăng răk hăng tơlơi hla pŏk anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta. Hmâo ñu lĕ, hmâo 800, hmâo 80 ƀing tơpul djă bruă. Laih dơ̆ng 40 ƀing pô pơkrơ̆ng bruă. Ƀơi anih čar Mi ñu yua Hoa Kỳ dih. Ƀing ñu anai 80 lŏng 40 ƀing pơkrơ̆ng bruă. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi thưr đĭ lu lu kơ ană ƀôn sang ta djăp tiểu bang nao. Tơm ƀing thâo hơdơr kơ bruă kơđi čar. Ñu či nao pơdah kơ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa, ta hŏk mơak kơ tơlơi anai jing lu mă ayŏng adơi ta, dŏ đa dŏ pơtih, đa dŏ pơtih, đa hmâo mơ̆ hrơi anai lĕ jing kiăng mông brơi, iâu laĭ brơi. Kơ kiăng mĕt ta wa ayŏng adơi, mĕt wa ta dŏ čar rơngiao dih, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn, kiăng pơgăl hăng tơlơi pơhiăp, hăng tơlơi keh kal ta. Ñit ñu hơnai ră kơñăm kiăng pơala pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng pơtlaih kơ ană plơi pla ta. Dŏ sang krư̆ mơnă yua kơ Yuan mă krư̆ yua tơlơi đaŏ. Kiăng ta ƀơi anŭn dơ̆ng lĕ hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Brơi ñu hăng tơlơi Yuan pia lŏ gŭ, Yuan pia tôn trọng. Kơ pô anŭn kiăng tơlơi hơdip kơ kiăng. Anŭn pơmơtô sa čô hơdip kơ kiăng hmâo tơlơi đaŏ, ih ƀu brơi ih nao mă krư̆ hĭ, ƀu hmâo pha ră ih, mă hĭ tơlơi hơdip Yuan pia anŭn. Tước quyền sống anŭn. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng jơlan pơyŭ dơ̆ng ñu lĕ anai. Nền văn hóa, ví dụ, Hy Lạp dùng ba từ để diễn tả bản vị con người. Thứ nhất, lúc trước đã thực hiện kỷ luật nhưng thực hiện bộ luật không đồng đều. Lu mơnuih kơ tơlơi lợi dụng tơlơi Yuan, tơlơi phiăn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, arăng thâo tơlơi anai. Hlâo dih arăng dah lĕ mơ̆, samơ̆ ka ƀu trung thực tơm đơ Yuan pia đồng đều. Yua kơ ƀu đồng đều lĕ, có thể ñu lĕ kỷ luật tự do tôn giáo, tự do nhân quyền lĕ. Ƀơi anih trong nước Việt Nam kơ hmâo tŭ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀu đồng đều, ñu lợi dụng ñu mă luật anai, ñu pơđĭ luật dih, mă luật dih, ñu pơđĭ trŭn luật anai. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ta ñu Yuan yua ƀơ̆ng, laih dơ̆ng lu mơnuih ƀu bỏ tù, laih dơ̆ng bị cộng sản, chính quyền lợi dụng cái tôn giáo, chính quyền cộng sản lợi dụng vì nhân quyền, áp đặt, chà đạp người dân. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơ mĕt wa. Anŭn kơ abih bang bruă tui hăng laih čar, ñu yua nền văn hóa Hy Lạp anai lĕ ta ƀuh ñu dùng, ñu yua anŭn ba từ anai lĕ, điều để diễn ra ñu lĕ, bản vị con người. Yua hơget lĕ? Anai ñu abih bang čar Hy Lạp ta ƀuh anŭn tơlơi ñu, tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ng ñu tơbiă ƀu lĕ dah. Samơ̆ ăt ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Bộ luật ƀu djơ̆ riêng kơ trong nước mà Mỹ ôh. Arăng brơi tơlơi phiăn anai lĕ toàn cầu abih bang hlơi hơdip lŏn ala anai. Khŏm hmâo tơlơi phiăn anai. Yua anŭn yua ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Trong lịch sử lập quốc của Hoa Kỳ, đây đã là quyền đầu tiên được minh nhận Hiến pháp. Vào năm 1789, Quốc hội đầu tiên của Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ đã thông qua 12 tủ chính hiến pháp và gửi tới các tiểu bang để dễ phân biệt. Các tủ chính này gọi chung là tuyên ngôn nhân quyền. Anŭn anai tuyên ngôn nhân quyền anai lĕ ta ƀuh kơ tơlơi anai, yua hơget ñu pia tuyên ngôn nhân quyền. Tuyên ngôn nhân quyền ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui sui kơ anŭn laih. Thậm chí ƀing cộng sản lĕ ñu lợi dụng kơ tơlơi anai mơ̆n, hăng tơlơi ñu mơtĕč mơta kơ ană ƀôn sang ta prai kơ ană plơi pla čư̆ čan ta. Anŭn mĕt wa brơi ta ih krăp lăng hăng tơlơi pơhing, mơi krăp pơdah krăp nit mông, Dega News, kơ brơi ƀuh. Anŭn tơlơi anai kâo hmư̆ mă tơm anŭn, hrơi anai lĕ ayŏng adơi ta brơi kơ hla pŏk, kơ mơi răk. Tui ƀing ih thâo anai ih kơñăm ih lăng lĕ, mơi hmư̆ kơ mơi ruă ruai lăm hmâo 80 tơpul phái đoàn ñu iâu. Ñu iâu là 80 phái đoàn. Hmâo dơ̆ng ñu iâu 40 ngoại trưởng tham dự. Ƀing ngoại trưởng, mơ̆ ngoại trưởng anai dih ñu tơlơi ƀing pơkrơ̆ng bruă. Nao hmư̆ tơm. Hăng tơlơi geh gal, hăng tơlơi djơ̆. Pô dih, pô anai, čar anai, čar dih. Lu lu yơh, kiăng kơ tơlơi anai. Yua anŭn rơnŭk anai jing arăng pơkiăng bruă hăng tơlơi đaŏ. Tơdah čar ƀơi ƀu thực hiện kơ bộ luật kơ nhân quyền, bộ luật kơ tơlơi đaŏ. Hội nghị thượng đỉnh anai lĕ, jing tơlơi anai lĕ, jing arăng či sep ñu jing hăng ƀe hăng xe anai, laih dơ̆ng có thể arăng tŭp ñu brơi. Ñu iâu danh sách CPC. Mơ̆ng danh sách CPC anŭn, danh sách CPC 2001, 2002, 2004, 2003 anŭn, arăng có thể nhẹ tay. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hrơi anai, arăng nao črông sai anŭn, ngày 28 anai, ngày 28 anai. Ngày 28 ta anai ta hrơi ñu măt kơnh kơ ñu črông sai ta, ta anai lĕ. Mơ̆ dŏng sơpĕt ñu krah mlam kơnh, hlơi hmâo pran jua kơnh kơ lăng truyền thông quốc tế. Ih ƀuh, brơi ih krăp lăng arăng anŭn. Có thể ñu phát trực tiếp. Tui tơdah ta thâo kơ tơlơi arăng. Tơdah ta ƀu thâo ta mă, hmâo pô phiên dịch. Ta krăp lăng krăp ƀuh. Mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi kơ hŏk mơak, ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih krăp lăng.